Oh, ipis yan. Utang na. No, no. Hindi ka No, nga. no, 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 no. Ah, lantik ka nawa niya ipis. No, yung ipis. No. Oh. Mga pet lover, oh. Yan o, ang ating mga pet lover. Oh, oh. Ano yan? Ah, Ay, oh no. Yan, Preo. Yan kay Preo. Ito kay Bulik, oh. No, Meda. Si Tara, oh. Ito. Ito na. Angas mo, ha? Wala ka tayo apple. Angas mo, ha? Tulak mo na para makuha yun ang Yun. tulak mo na para makuha yung ipis. Yes, ma'am. Okay, oh. Well done. Ayun, ayun. Ayun na yung ipis. Kunin nyo. Layuin mo. Ayun, ayun. One, yun. Dito sa kabila. Oh, yeah. Oh, manya. Ayun. Dito. Ano mo? Ano mo, Priya? Bili. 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 Ano? Angin mo. Pintik ilagay mo. Ayan, oh. Amang pet lover. Oh Ayan, my oh. God! Daming gamit, oh. Lagyan mo na yun sa sasakyan. Lagay. Lagay. Dito si Lolo. Tag. No. What? Ayan si Lolo, oh. Sa loob. Lagyan mo na yan. Oh no. Umi. Oh no. Ah, ay, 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 Let's have baby, baby. Let's have baby, baby. Ay, kunin mo, kunin mo. Kunin mo, kunin mo. Kunin mo, kunin mo. Kunin mo. Kunin mo. Kunin mo, kunin mo. Smooth, Kunin mo. Kunin mo raw. Kunin. Kunin mo raw. Kunin mo. Kunin mo. Oh? Tara. Oh, ikaw ay bit.